Laguna, tandai mo aku. Taendeken mo. Tandai mo aku, siahi karina ukurku. Oji aku, dateken karina langkahku. Ue tuhu itandai ko aku. Sipersada penarinta, mersodip mo kita. Ale Tuhan Debata Bapa nami si ni sorga, dak tong mo kami mendokken lias ate taba ko Tuhan, kumerna mende basamu, soh sakat pe nami sakat bale ndari en Tuhan. Kumerna bagi pe da Tuhan, sigejap nai, hantar ngo jolo-jolo nami en, katamu si mbadia Tuhan. Dak tong mo pasu-pasu naposomu, si naing pesakatken jamita mi Tuhan, asa boi kami pelaket ibagasen nggeluh nami si genep ari. Mellate bamu Tuhan, en mo sodip nami. Amen. Bapa inang, dekket dengan-dengan si sinikekelengen Tuhanta Jesus Kristus, terpuk ni jamitanta ibagasen sidari en, kita buat mo i padan si arnia nai, imo kita buat i Psalmen 139, memungkah mo i ayat 17 nai sakat mi ayat 24. Bagen mo katana, mahalna i kuantusi pikirenmu ale Debata, janah mbue kalohon bilangenna. Mula kubilangi, mbue ndeng daripada kersik. Mula ndungo aku, dak tong ngo kupikiri kono, katera pe idungi ko mo kalak perjahat ale Debata, pedaoh mo kalak si mengoreken daroh bangku nai. Jahat ngo iranaken kalak i tersenget kono, janah mersumpah luap lako merolihken karina kutamu. Ale Jahoba, cego ngo atengku taba kalak si mercego ate bamu, cio ngo atengku taba kalak si mengalo kono. Cego kalohon ngo atengku bai kalak idi, janah kuetong dosken musuh. Oji mo aku, janah bettoh mo perukurenku, tengen mo tah lot kejahaten i bas diringku, janah tegu mo aku i dalan si menetap. Idi mo sakatna. Partua-partua, dekket dengan-dengan sinikekelengen ibagasen gelar Tuhanta Jesus Kristus, tangkas ngo kita bettoh, ibagasen perdalanen ni nggeluhta, i perdalanen nggeluh si genep karina jelma, soh sakat bagendari, nggati kalohon ngo kita merasa kurang menyadari bahwa merandal kalohon ngo kelleng ate Tuhan Debata i meradepken kita, kumernaken ibagasen perdalanen nggeluhta idi mo nalako menjadi sebuah tujuan, harapen, nggati kalohon ngo kita pellin mengasangken gegohta sendiri. Bapa inang, dekket dengan-dengan si tampak pulung, mbue ngo kebiasaan-kebiasaan si taridah marang pe si muncul, marang pe si boi kita tengen i hadapenta si bagendari en, kita ituntut nalako dekket ambil bagian ibagasen hal yang mendunia, ataupun di dalam hal yang mendunia. Si membakin kita karina terhanyut ibagasen kemajuan zaman. Sehingga oda ngo pellin cituk kalak Kristen si oda merandal Tuhan ibagasen nggeluh genep. Ibagasen perkembangan zaman en, mbue kalohon ngo hal-hal si taridah marang pe si oda pernah terjadi, sehingga secara sadar dan tidak sadar kita memaksaken dirinta nalako mendapatken jawaban marang pe solusi dalam hal nalako meradepken persoalen nggeluhta enda. Bapa inang, tangkas ngo kita bettoh bahwasana kitab Mazmur enda imo merupakan kitab tentang pengalaman si Daud. Kitab na menceritakan tentang pengalaman si Daud, si Daud yang mengenal Allah yang sangat luar biasa. Idike ibagasen kitab en imo si Daud mampu nalako menggambarkan kepribadian Allah itu sendiri. Kepribadian Debata secara mendetail, kepribadian Debata secara keseluruhan, sekaligus petaridahken bahwasana si Daud en sangat mengenal, sangat menandai ise Debata i situhunna. Secara keseluruhan, kita bettoh bahwasana kitab en imo gambaren si menceritaken dekket ma, si menceritaken patidahken kualitas si Daud dekket Debata ibagasen iman marang pe ibagasen kerohanian si Daud enda. Bapa inang dekket dengan-dengan sisada kepercayaan, kita selaku umat Kristen, nggati kalohon ngo kita mengeranai barang pe berbicara tentang hubungenta, bakune hubungan yang baik dengan Tuhan Yesus itu, dengan sesama, dekket meradepken kita karinana. Dengan-dengan tangkas ngo kita bettoh, sebuah hubungan yang begitu baik, marang pe sebuah hubungan boi merdalan merandal apabila kita enggo saling mersitandaan, apabila kita sudah saling mengenal. Barang pe istilahna si mendokken, tak kenal maka tak sayang, dikenal maka disayang. Bagi mo sesungguhna ibagasen kita nalako menjalin sebuah hubungan meradepken dekket Tuhan, marang pe meradepken dekket kita sesama. Si mende meradepken kita jemaat, terlebih meradepken Tuhan Debata. Ibagasen surat enda, si Daud menjelasken bahwa Tuhan Debata mempunyai kemampuan yang ada di dunia ini. Tuhan Debata i memiliki kemampuan si lot i dunia en. Debata boi mengidah, Debata boi menandai sigenep makhluk, marang pe sigenep karina jelma, terlebih kita umat manusia si niciptakenna. Ibagasen membangun sebuah hubungan, terlebih meradepken kita sebagai umat si na berdosa, dekket Debata si mermulia, terlebih dahulu harus lot ngo kesadaren muncul i bagas dirita sendiri nai, kumernaken sakat soh bagendari en, kita berada pada pihak yang membutuhkan Allah, dan Allah juga membutuhkan kita. Terlebih dahulu, harus lot ngo kesadaren ibagasen nggeluhta, kumernaken sakat soh bagendari en, kita berada pihak yang membutuhkan, dan Allah berada pihak yang dibutuhkan. Oda ngo malahan sebalikna, sebab kade pe si na terjadi ibagasen sigenep nggeluhta si bagendari en, semakin buena ngo jelma si oda na merasaken marang pe si membutuhken perkiroh Debata i nalako menolong, memasu-masu, bagi ma dekket nalako menopang kenggeluhenta sigenep jelma. Bapa inang dekket dengan-dengan sisada kepercayaan. Mungkin boi kalohon ngo kita merasaken bahwa karina gegoh si lot banta, baik pe berupa pikiren marang kade pe si lotna banta, boi na mampu menopang kenggeluhenta, boi sambing ngo kita jelma merandalken mendapetken mbue persoalen, memahami ise sebenarna Tuhan Debata i. Tangkas ngo kita idah ibagasen ayat 17 soh sakat mi ayat 18 enda, isenda si Daud menguraiken bahwa Tuhan Debata memiliki kemampuan, marang pe memiliki kegegohen yang sangat begitu luar biasa, yang jumlahnya begitu besar. Kesabarannya di dalam diri kita. Bagasen nalako menyertai, menuntun, memasu-masu, dekket menopang kenggeluhen si Daud enda. Dak tong ngo Debata rasken rebbak kita, bagi ma isenda si Daud petaridahken sikapna, marang pe responna atas karina karya Tuhan, si na perbuat Tuhan tabasa, si na terjadi ibagasen nggeluh si Daud enda. Sehingga ia memiliki rasa peduli meradepken kade pe na sesungguhna si ni Debata harapken kan si Daud enda nai. Sikap marang pe rasa peduli si nitaridahken Daud idi mo na menjadi buah ibas persitandanna meradepken Tuhan Debata, sekaligus nalako membuktiken marang pe petaridahken bahwa kenggeluhen si Daud enggo mo iperbaharui Debata idi sendiri oleh karena pengenalan dan penghayatannya akan keberadaan Tuhan. Bapa inang dekket dengan-dengan si tampak pulung isen secara kepercayaan, ibagasen ayat 23 soh sakat mi ayat 24 enda, isenda boi ngo kita idah bahwa ibagasen ayat enda, imo si Daud mengungkapken sebuah kerinduan, sebuah kiniteddoh na ia rasaken yang bersumber daripada penghayatan dan renungan akan kemahakuasaan Allah. Kiniteddoh marang pe sebuah kerinduan idi mo na menjadi harapen ibas kenggeluhen si Daud enda. Daud menginginkan agar Allah berperan aktif nalako menjelasken dekket nalako membantu si Daud menjadi pribadi si layak i hadapen Tuhan Debata. Isen pe si Daud petaridahken bahwa dirina pe jelma si oda sempurna, bahwa ia merasa dirina pe kurang merandal, bagi ma ia juga merupakan seorang manusia yang rentan untuk melakukan perbuatan dosa. Sehingga boi ngo kita idah sangat jelas ibagasen kitab enda bahwa Daud enda membutuhken sebuah koreksi bai Tuhan nai, sekaligus mengido pengajaren ngo ia, asa boi ia menjadi pribadi yang sungguh-sungguh dan layak di hadapan Tuhan. Partua-partua dekket dengan-dengan sisada kepercayaan, na lot pe na menjadi refleksi marang pe kesimpulan kan jamitanta si bagendari en, si sakat bagendari en imo nggeluh ibagasen iman si berkualitas. Partua-partua, enggo kessa kita idah ibagasen kepribadian si Daud enda nai, si mampu menandai, si mampu na menelaah dekket mengerimang-rimangi, sekaligus kade pe si boi ia dapetken ibagasen persitandanna dekket Debata, imo na merupaken gambaran situhunna meradepken kenggeluhen karina jelma, terlebih meradepken kita kalak Kristen si bagendari en. Bapa inang, mbue kalohon ngo kita idah sesama kita si na kurang menandai ise Debata i situhunna. Sehingga merarang ate ngo jelma nalako silatuk padan ataupun menjalin sebuah hubungan dengan Allah itu sendiri, kumerna kebiasaan marang pe tabiat si kurang merandal ibagas nggeluh sigenep jelma soh sakat si bagendari en. Na boi mengakibatken dirinta sendiri pe pellin mengasangken karina sinibagasen pikirenta sendiri. Dekket dunia en pe boi ngo na membakin kita ndaoh meradepken Debata idi nai, sehingga kita kalak Kristen marang pe pengikut Kristus, seharusna kita mampu nalako membiasaken dirinta rebbak merpulung dekket dengan-denganta sisada kepercayaan, kumerna ibagasen perpulungen idi nai ngo Perpulungen idi nai ngo kita boi membangun marang pe membentuk kepribadianta menjadi pribadi yang memiliki iman yang berkualitas si kita peroleh kumernaken pertolongan dari Roh Kudus marang pe Tendi Perbadia nai. Kumernaken pertolongan idi nai ngo kita boi menandai dekket mengulaken kade pe sini Debata inginken na boi kita ulaken ibagasen kenggeluhenta sigenep ari. Partua-partua dekket dengan-dengan sisada kepercayaan, soh sakat enda mo terpuk ni jamitanta ibagasen sidari en. Tapersada mo penarinta, siulaki mersodip. Mendokken lias ate mo kami taba ko Tuhan, kumerna penjamotimu ibagasen sidari en soh sakat bagendari taba kami Tuhan. Boi kami merpulung ibagasen sidari en ale Tuhan, sigejap nai Tuhan. Naing merpisah mo kami bekas nai Tuhan, kirana Tuhan ko mo dak menjamoti perdalanen nami ale Tuhan. Bagi ma pe ale Tuhan, katamu si hantar i jolo nami nai Tuhan, kirana boi mo kami lakuken ibagasen kenggeluhen nami sigenep ari. Ale Tuhan, boi ngo dosa si kami ulaken Tuhan meradepken sesama nami marang pe meradepken kono, kirana enggo kuhapusken mo i Tuhan, asa ulang gabe penghambat pasu-pasu si niberekenmu taba kami. Jalo mo sodip nami en Tuhan, merkiteken Anakmu Tuhan Jesus Kristus kami mersodip. Amen.